Nunatsinni sapaatip akunnerani kingullerni nipinik eqqumiitsorujussuarnik tusartoqartalersimavoq. Politeeqarfiit illoqarfinni assigiinngitsuneersut nalunaarutigaat inuit misigisartakkaminnik nassuiarneqarsinnaanngitsumik tusakkat amerliartuinnartut. Inuppassuit nalunaarutigaat ilutsinik taartunik marlunnik malersorneqartalersimallutik. Iluamik oqaatigineqarsinnaanngilaq inuusimasinnaaneri imaluunniit avataarsuaninngaanneersimasinnaaneri. Hallo. Inoqarpa? Kisimiippunga. Hallo. JJ aallartippoq. Studiami kisimiilluni. Immaqaana kisimiittunga. KNR-miunut immaqa akissarsinikooriarama sorajaarsimasoq juullilerlunilu. Ajunngilaq, kisimiillunga mobilinninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsiinnassaanga, ajunngilaq, ajornavianngilaq, ajornavianngilaq. JJ eqqissilluni isiginnaarluaqqusilerpoq. Isiginnaarluarisi, akunniaq ataaseq aallakaatitsilerpunga. Minutsillu tallimat. Minutsillu tallimat. Qujanaq, Guuti. Unnummut Asilipi tassa massakkumut naggataajugallarpoq ullumikkut decembarip 22, 2018. Juulliaraq aqaguaguppoq. Pissanganngilanga-luunniit. Juulliaraq aqaguaguppoq, suli sipilaarpoq. Ingittussaanngilatit. Suli ingittussaanngilanga. Nå, okay, ajunngilaq, pissanganngilanga-luunniit. Ajunngilaq, kisimiilluni taamaattarami. Hans Jukku, aallartereerpugut! JJ-lu ingikkiartorpoq. Okay, massakkunngooq ingissaanga. Yes. Ja, SMS-ikkut peqataasinnaavusi aallakaatitap naalernerani Asilipikkunninngaanniit makitsissaanga, makitsissaagut. 4000 kroninik eqquisinnaavutit, 6000 kroninik imaluunniit 10.000 kroninik. En time missaaqaanngiuppat makitsissaagut, SMS-ilu ASI 1 siulleq massakkut ammarpoq, aajunalu ilitsersuutissaa. Aallartippoq. Aallartippoq, aajunalu ilitsersuutissaa. Suli piareeqqanngilatit. Suli piareeqqanngilanga, sunamaannaana minikkiga. Guuti, ikiulaarsinnaavinga? Ullumikkut aallakaatitassiaq kingulleq. Ullumikkut aallakaatitassiaq kingulleq. Immikkuullarittorujuusussaavoq unnummut pulaartoqarnata sketch show. Taakkua videoaqqat sanasartarnikuusagut isiginnaaqattaassavagut. Hans Jukku. Illit marloriaannarlutit ilaavutit. Pingasoriarlunga ilaanikuuvunga. Kisianni ajunngilaq, Guuti, taama eqqarsartaruit. Tassa isumaqatiginngilagut. Pingasoriarlunga ilaanikuuvunga, naluara unnuk qasseriarlunga ilaassanersunga, naluara qanoq naalanngitsiginikuunersunga. SMS-imut ilitsersuut. SMS-imut ilitsersuut, ASI 1, ASI 2, ASI 3, unnup ingerlanerani taakkua aallussavagut, massakkullu aallaqqaattut nalunngilat ASI 1, massakkut ammarpoq, peqataasinnaavusi, eqquisinnaavusilu, 4000, 17 17. Qujanaq. 17 17-imut SMS-ertassaasi aajunalu ilitsersuutitaa. SMS-erneq siulleq aallartippoq. 1 aallartippoq. 17 17. Qujanaq. Tassa. Hej, qapeqiuk. Qapeqiuk. Hans Jukku. Nå. Nå, maaniippunga. Kisimiillunga aallartitseqqammerpunga. Kisianni taxassaarukkamaan maanga utiinnartunga. Nå, okay. Nå. Kisimiinngilagut-mi? Ja. Kamera inuttaqanngillat, nammineq ingerlarujoorpoq. Nå, okay. Uanngaanniit aquppakka assigiinngitsut assiliiviit toortarneri nipilu tamaasa. Yeah. Taava sipaarujussuarpugut inuit tallimat sipaarlugit. Yeah. Unnuk naluara qanoq amerlatigisut isiginnaarnersut, tassa juullimut. Nalunngiliuk? 32.567. Nå, okay, torrassuaq. Immaqa Facebookiminngaanniit, YouTube livertarpoq aamma, KNR. Ja, ja. Nunanut allaninngaanniit isiginnaartoqartartugut aamma malugiarpara. Hans Jukku, naammassileriikatappugut. Ja. Misigisimavunga ungasinngitsumik aallartilluta massakkullu december 22 Asilipi naggataarpoq. Ungasinngitsumi ikani. Qanoq allat oqarsinnaagamik. Qanittumi aallartippugut. Qanittumi. Qanittukkut. Qanittukkut. Ja. Qasseriarlutit aallakaatitsivugut? Ja. Ataasiaannarlugu peqataanngilanga. Eqqaamannginnakku kisinngilakka. Kisianni atagu radio imannaatsoq siulleq. Isiginnaalaartigu tassani immiussami assigiinngitsuni tassa radio imannaat misileqqaarparput taavalu inuit qisuariarnerat malillugu ingerlateqqissimavarput, nuannarineqarmat soqutigineqarluni quianeqarlunilu. Atagu takoriartigu. Radio imannaatsimi tamassi naalaarluarisi isiginnaarluarlusilu. Ullumikkut aallakaatitsinissarput minutserpaalunnik sivisussuseqassooq. Aammalu nuannarisagaqarpoq ullumikkut toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni maani Radio Imannaatiminngaanniit peqataalaarsinnaagassi aammalu tusarnaarsinnaagassi. Aap, ullumikkut tassa sammisassavut assigiinngitsuupput marluk pingasut. Tassa una asseq siullermik takisiihaa pikkunakkuloortoq takusinnaavarsi. Ilisimatit paasisimasaat tassaniittoq eqqartussavakka. Tupinnaq ila aana assi isigisara tassa isigaarsi. Tassa imaanngilaq isigagigissi, kisianni isigaarsi. Isigaarsi, isigaarsiseq. Taanna pinngilara. Ila isigaarsiseq. Imaat annernakkuloorluni ukiukkut. Oqunngitsunik isigaqarsimaguni. Soorunami alersiaamik saanerippata taakku apeqqutaagamik. Ila isigaarsillutik taama sussaanngitsorsuuvoq isigaarsi. Kisianni una isigaarsi asseq, isigaarsi, isigaarsi. Isigaarsiseq. Naamik isigaarsi. Aap. Tassa tupinneqqaaq una asseq pikkunakkuloortoq. Aammalu UFO-nik takunnissimasut assigiinngitsut USA-mi misissuinitsinni paasisagut taakku oqaluttuarilaarumaarpagut. Aammalu videnskaben.dk-minngaanneersut oqaluttuat assigiinngitsut tunngavigalugit taakkua eqqartorumaarpagut misigissaat assigiinngitsut. Radio Imannaatiminngaanniit taama sammissavarput. Massakkulli Alluitpaanut ataseqassuugut. Aluu, aluu, aluu. Aluu, aluu, aluu. Radio nipikillilaarik. Radio. Maani. Aap, aap, aap. Aluu, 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 aluu. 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 Aaqqippoq. Tassa radio nipaarippat. Joo. Ajunngilaq. Siullermik qanoq ateqarpit? Uuri, Uuri Simonsen. Aap. Ja. Joo, Uuri Simonsen tassa, Alluitpaat. Eqqartorniakka taanna tikiinnarsinnaavat. Joo. Tassa qanoruna misigisaqarpit? Tassa UFO-rsuasumik tikitinnikuugama. Ruujorik. Ila ukorsi. Ja, ruujorik millutsillunga. Ila ala. Ja, pulallunga UFO iluanut. Umaarsimassi. Iserama angitigisarsuassi. Ja. Imaat qasertit, isikuluulluni. Qassinik ukioqarpiarpit? 46. Taamanikkut pisoq. Ja. Qanga piva? 1999-imi. Taamanikkut. Susoqarsima- Tassa qasertinik taakku inuit qasertinik. Ila ukorsi. Ja, isikuluulluni. Ila ala. Ja, tipittukuluugama aamma. Susarneq. Umaarsimassi. Ja, nillaannguatsiaramik immaqaluunniit uanga naluara. Ja. Ja, pissanganermi immaqa, annilaanganermi. Ila ukorsi. Immaqa, ja, annilaanganermi immaqa. Taanna tupinnartersia taanna qanoruna isikkoqavissorsimasoq. Tassa taava UFO-qarnialillarpoq. Uuri. Ila ala. Ja. Alluitpaat aallallarumaarput allallu. Qanormi misigisimaqaat taamanikkut taama tupinnartigisumik takusaqaravit? Tassa eqqumerujussuarpunga nuanninngilaq. Uagut Radio Imannaatiminngaanniit malinnaaffigaarput taamanikkut oqaluttuaq taanna aallarteqqaarmalli, aallartippajaqqaarmalli. Tassa annilaangaarsuasi. Uuma iserfigalugu qaqortuinnaagami. Ila kakkaak. Ja, taava tipaa eqqumiitsunermik soorlu anartarfeqanngitsoq. Ajunngilaq. Ja. Ajunngilaq. Illillu. Qujanarujussuaq taamatut misigisalikkersaarfigisinnaagatsigut. Ja, paarissuutit. Ajunnginniarna, tusaqqiliippugut. Ja. Jep, aap, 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 ja. Jep, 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 aap, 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 yes, aap, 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 jep, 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 aap, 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 jep, jep, aap, jep, jep, jep. Aap, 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 jep, jep, aap, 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 bye. Uteqqippugut, tassa massakkut Radio Imannaateq aallakaatitsivut toqqaannartumik. Massakkut eqqartugassarput. Tassa Amerikami pisimasut assigiinngitsut videnskab.dk linkianinngaanniit internettikkut nassaarisimavarput. Tassa UFO-nik assigiinngitsunik tikitittartut tamakkua eqqartorneqartut tassani atuarpakka. Ataaseq kivitsissimasoq imannaannaq. Tunnaveerluni qarasaat pikunga nuukkaluttualeersorluta imaatersimavaa. Tammarsimapput kivinngitsoorlugu. Ataaseq imatut. Taava ataaseq artorsimagamik pualavallaarnera pissutigalugu kivinngitsoorsimavaa kisianni taava aamma ajunngilaq. Ataaseq iternialillarpoq ullaaq nunarsuarmi silarsuarmi allamiilluni. Ilai tupinnangaarmat nammineq qiaqqaarsinnaaneq taanna oqaluttuarisinnaanngilaa. Qiaqqaarluni oqaluttuarsimavoq, oqaluttuarnialissarpoq tassa misigisani ajungaarmat. Qialluni. Taamaariarmat unnia illiutaraluni qiasarsimasoq. Taamaariarmat tassa oqaluttuaq imatut aallartippoq. Ullaakkunga iternialillarpoq. Sumi arlaannik nalatitaalluni. Isai imaalillugit tamaasa parnaarlugit seqinngersinnaajunnaarlugit. Aa, meqquteeraasarsuasi urruut isaata tungaatigut tassa arriitsuararsuarmik isaat mangikkiartoq mangissimavaa isaa qaarnaki. Ila tupinnaraluaqqi. Annernangaarmanngeeq. Nammineq inunngulerami anaanami qamuunartaatigut anillalerami tassani paasivaa annernartigisoq anaanami atigai. Inunngoqqaarnini eqqaasimavaa anaanami anniarnera taamatut annernassuseqarpoq. Ilaat annernaqaaq. Aa, mikrofon attortoorpara. Neriuppunga saippillatsissavanassat tusarnaartisi. Tassa pisimavaa taqqamunga ilumut tuivillugu tassa putusimavaa isaa tamaat taqqamungarussuup sunaanerpoq kuutillugu. Isaa qaarnani ajoqusernaki. Taamanikkullu anniaqqinngilaq. Misigissuseqarussimavoq timaa. Allaat qianissaminnik piffissaaruulluni. Ila tupinnarterpassuupput. Ataaseq aamma misigisalersimagami allanut tusaasaqarluni. Qamuuna arlaatigut oqarfigineqaqattaarluni. Soorlu imaaligaangami arsaat taqqamaniipalittartoq. Puk, puk, puk. Ila aamma taanna tupinnaqqaaq. Ajunngilaq, nipilersikkama aamma tusarnaalaasuugut. Qimappagit atussavaat Qarsoq. Tassa maannakkut uterpugut. Eqqaamaviuk aallarteqqaartitit taamanikkut siullerpaarpaamik silaannarpigatta aallakaatitaq una Asilipi aallartimmat. Qanoq taamani qanoq misigisimavit? Aa, qamittoorpugut. Aap. Naammassiliiveruttorluta qamittooriasaarpugut. Tassani nilliasoqarsuartoq taava paatsiveerulluni susoqartoq. Taqqamani sulisut takutilaarumaarpagut erniinnannguaq. Arpappalussuaq sumut tamaat. Arpappalussuaq. Arpappalussuaq. Ata immaqa sulisut allat takulaartigit. Ja. Illa aatsaat kisianni tassani immaqa immiupparput. Qamittoorat annapallapparput Facebook Live. Annaatipallapparput. Annaatipallapparput. Annapallapparput illit sinnerlutit anarluni. Ila. Okay, aap. Aamma oqarniarpugut annassisoq, oqartarpugut annaassisoq. Sinnerlutit. Yes. Anartoq, ila. Nalinginnaasumik suleqatigiit 11-usarpugut, aqqanillit, kisianni ullumikkut ikinnerulaarpugut, akissarsisoqarnikuugami. Aajunalu, takusinnaavarsi. Neriuppunga nipaqartoq. Stabilisatoqaraluarpa? Ja, uagutsinniippoq. Aa, tassami. Selve. Nå, una, unaanngitsoq. Aa, taanna. Det kæmper med lyd. Nipaqanngilaq. Immaqa unitsilaarlugu aallaqqaataaniiginnarumaarparput. Toqqaannarnermi ila taamaattaaq. Ja. Nipaa iluatsinnginnatsigu, neriuppunga iluatsikkumaartoq. Nå, mute-eqqagigaana, sagde jeg selv. Ja, taamanikkut. Tassa. Kisianni qanoq pinerpoq uanga eqqissisimangaatsiarpunga taamanikkut. Ja, uagut maani issiagatta. Teknikere taakkua stressersutigaa. Tassami toqqaannartumik aallakaatitseqqaavoq qanoq misigivit. Pissangalaarpit? Aallaqqaammut pissangasorujuuvunga imaattoq. Misilikkusuttuartarlugu taamatut toqqaannartumik aallakaatitsilluni. Akuersivunga peqataasarnissannut ernumanngilanga kisianni piffissaq ulloq taanna, unnuk taanna immiussisussaalluta toqqaannartumik aallakaatitsisussaalluta soorlu aatsaat paasilerlugu soorlu. Toqqaannartumiilerpugut sulaaraannilu ilaa vakarsinnaalluni. Taava Nius taamatut nutaarsiassaleraangat assut pissanganarpoq. Aap. Imaat. Ja, 5 minut oqalussaatit nutaarsiassalerissaatit taava. Atagu nangeqqikkumaarparput. Yes. Tulliuttoq takusassarput aamma filmeerannguaq suliarisimasarput tassaavoq Bad Cop, politiipalaaq. Atagu takoriartigu. Kalaallit Nunaanni isertortut. Tallimanngormat nalunaaqutaq 23.47 sumiippit? Uagutsinni. Arlaatami uppernarsarsinnaavaa kisimiinnerit? Næ. Hej. Uagutsinni kisimiippunga FIFA-rujoor. Hej, silatuniarfigaanni uanga maani silatuujuunga. Ippassaq ateqanngitsut atorpigit? Oqortut. Hej, Oqarfigaakka taamatut akisussanngikkiga. Qaa, hej, suna piviup? Atisat qanoq atorpigit? Qarliit, kavaajaq. Soorlu taama. Qanoq qalipaatillit? Kavaajaq qerneq, qarliit qerneq. Tassa illiusimassaaq. Qaa, eqqissilaariaruk. Nuummiut 50 procent sinnerlugit qernertunik atisaqartarput. Qanoq ittunik scoreqarpit? Oqortut. Qaa, iluamik. Qaa, hej, qaqortut, oqartungaanni qaqortut. Qaqortut. Aa! Illiusimassaaq. Qaa, hej, eqqissilaari. Inuusuttut 75 procent sinnerlugit immaqa 76,2 procent qaqortunik scoreqartarput soorlu. Instagrameqannginnami, malinnaannginnami måde. Aammami illit inuusuppallaanngilatit. Qaa, hej, 29-iinnarnik ukioqarpunga suli inuusuppunga. Inuusuttut 18-iit 23 ukiullit inuusuttuusarput. Qaa, hej, 30 tungaanut ingerlaarsortut suli inuusuttuupput, soorlu suli FIFA-rsinnaasut. Inuit FIFA-rsinnaanngitsut tassa 30-leereernikut utoqqasaat qimataanik. Ilami saasarunnaarniaruk illiusoq nalunngilarput tamatta. Qaa, hej, uanga sunikuunngilanga, uangaanngilaq, eqqissilaari. Qanoq angisigivit? 1,92. Aale. Taava angingaravit. Qanoq ateqarpit? Aa, sumiippit? Naa, takanna. Jens Jukku. Tak. Tallimanngormat nalunaaqutaq 23.47. Sumi? Qanoq ateqarpit? Massapivat. Inuit. 29.11.91, 22.63. Samigassaarivakkit. SMS siulleq, SMS 1, asi 1, unippoq. Asi 2, SMS aappaat aallartippoq. Qujan. Ja, SMS siulleq unippoq, SMS aappaat aallartippoq, 1717, asi 2. Aallartalerlugu asi 2. Asi 2. 17, asi 2. Neriuppunga Angaju ajugaassasoq. Oqarama ajugaaguniuk affaa uani tunniussassaasaliuna. Nå, Hans Jukku, ilinnummi taamatut toqqaannartumik aallakaatitseqattaarluni. Qanoq allaanerutigiva soorlu kafeerta, ilu, piggappaat, taakkununnga sanilliullugu? Ilu toqqaannartarnikuuvoq. Ilu toqqaannartarnikuuva? Ja. Nå, qanoq sivisutigisumik? Eqqaamanngilara, immaqa halv time. Qanormi ippa Robin-eqarluni, Batman Robin, nummer 2-qarluni? Iluaqaaq tassami. Akisinnaasumik ilaqarluni. Allaasimassaaleq. Nipangertitseqattaarluni. Tassa. Taava tulliani. Ja, ja. Saasiliuna. Tassa taamatut pajaaq. Maluginiarnikuuara aamma pingasoriarlugaangunarpoq. Apeqqutit akinngilara. Qanoq ittarnersoq. Allaanerussuteqarpoq soorunalimi ila kukkugaanni immiussinermi qiorneqarsinnaavoq taavalu aallakaatitsimik toqqaannartuni oqaatsit, eqqarsaatit, sunataarmat tassa toqqaannartarput kipineqarsinnaanngillat. Taamaattumik ilaatigut oqarliornerit Kukkulaarnerit pisarsinnaapput kisianni imatut taakkua initutiginngillat aallakaatitassiat ila imaalillutik. Qujanartumik. Nalliunnarisakka tamakkua oqarluttat. Tama toqqaannartumik ila aaliuna aallakaatitsissagunngilaq. Aamma pingasoriarlunga oqarfigineqarnikuuvunga pulaartutsinigooq qeqqani issiasartoq nipaattuaannavippoq. Maannertaani issiasartoq ilinnut qaninnerpaaq, oqalunnerpaajusarpoq. Taava uani pingajortaat nipangertinneqaqattaaginnavittarput pingajuat. Kisianni qeqqaniilluunniit SMS-imi eqquissup siulleq Maniitsuminngaanneerpoq. Taannalu ateqarpoq Victoria Jeremiassen. Maniitsormioq eqquisoq SMS-imi siullermi Asii-mi pilluaqquarput. Ja. Qeqqani issiavunga nipaannarpaa. Qeqqani issiavunga nipaannarpaa. Ima uani misilissavara. Aap. Nå, taava Maniitsumi. Tarripputit. Nå, tarrippunga. Nå, hov. Maangaqqippunga. Ja, ja. Taava Maniitsumi pinngitsoornani unnuup aningaasanut eqquisoqassaaq. Ima Maniitsormiut iluaqutigissavaat Kanukku 10.000-inik kammatoriarama. Eqquiguni. Qanoq iluaq ila. Ja. Kisianni aamma filmi alla takoqqissinnaasartoq tulliuttoq tassaavoq Radio Imannaateq, taanna takulaariartigu. Tamassi Radio Imannaatimut naalaarluarisi, ullumikkut tassa aamma assigiinngitsunik sammisaqassaagut toqqaannartumik aallakaatitsisatsinni sekundit 300.000 550 ingerlaneranni aallakaatitaq ingerlaqqissaaq, sivisussuseqassaaq, nammineq naatsorsorsinnaagassiuk naatsorsoriaannaavusi qanoq sivisussuseqassanersoq. Aamma ullumikkut assigiinngitsunik sammisassatsinni ilaapput, soorlu aliortukkat qanoq iliorfigisinnaavarput, aamma sianerfigalugu misilissavarput normu taanna pinikuusarput maannakkut. Imannaatip misissuineratigut paasineqartoq inuppaaluit sianerfigisarsimagaat unnuarornerani, taava uanga massakkut toqqaannartumik aamma ullumikkut sianerfigiumaarparput taanna aliortugaasutut isigineqartoq. Tassa siullermik qangataseq asseq una aliortukkamik tunngasooq, eqqartussavara, tassa takusinnaavarsi aajuna tupinnaqigami taanna. Nammineq assilisarivaat nipilersorlugu tassannga imaattorsimasara. Tassa qangataseq. Tassa qangataseq taanna, taseq pillugu ila, qangataseq taanna takuneqarsimasoq pinngilara, kisianni una aliortugaq qangataseq. Paaserpalikkassi taamatut. Kisianni una isigilluaraanni imaannaanngeqigami. Nunaannaanali, qaqqaannaanali, qanormaa taasarpaat una, nuissat isigeqqaaraluartut takoqqaarlugit, sunaaffa aliortugarsimasoq, uku inuit tamarmik oqaluttuassartaqarpasi taama takusimavaat. Taava uanga assileqataasimagama nujakka aajuku sinneri takusinnaavarsi, nujamannga taamanikkut nujaqalaarallarama. Tassa imminut selfieruttorlugu taakku inuppassuasiit tusarnaartitsilluta. Eqqaamarpianngilara sumi. Tassami sumikkut pinngilakka. Taava sumikkut nipilerisiginikuuvunga aamma ukiorpaalunni. Sumikkut. Illoqarfittaarsuasiit qamunga iserlugu anisoorfissaanngilasiit silivaalu. Taamaattuusarsuaq erinarsortit sumi. Sumikkut. Sumi. Sumi. Summu. Ja. Uggornalaaginnarama uanga nuisarpiannginnama. Immaqa uppernarnerisimassagaluarpoq imaat nuisasuuguma. Kisianni aamma ajunngilaq. Nuisagaluarama aamma seqimissagama una. Aap, taava massakkut. Taanna aliortugaq. Sianerfigisassarput, sianerfigilaassavarput. Naluara qanoq qisuariassanersoq sigissaneraa imaluunniit tassa pissanganartua taanna tassaniippoq. Ullumikkut ullorooraluaq qiseq. Qiseq. Qisi taanna pinngilara. Qiserluni ila. Aqqusinermik qisertarput. Taanna qisernaveersaartassuusoq aamma maajunnartigisoq tutisoorlugu. Aamma angerlaattarpagut sianiginagit tutisooraangatsigit taakku qisit. Qisivit. Naamik qisit. Taava ileqqipalaaqaat aamma kalaallit uagut sulaarluta anilaarluta illuminngaanniit anilluta kisianni qiserluta. Taanna ileqqipalaaq aamma unittariaqalaarpoq, aamma aliortukkat nalunngilara taamaaliortartut. Tutigaanni taava ima illimmi eqqittarparput ilaa tummeqqatigut majuartarfik iserit matuma tullarit natermut pingaartumik immaqa naalinngiarsittaqaratta paarngortunik taakkua qisersuasi ilaa imaattorlugit taamaalillutik nappaaterparsiut tuniliittarsimassasut. Eqqarsaatigineqarsinnaasoqaara qiseq, ajoqiseq. Atagu, pissanganartigu tassa massakkut tikippara. Neriuppunga naalaaqqissaassassisi. Atagu sianerfigilaassavara. Hallo? Kakkaak anersaarterpalungaaravit? Aallaanngilaq pujortakulaartartoq anersaaq. Tassa aamma tipi. Kaffiseqqammerluni pujortarsimatikka. Huh, ugguuna aniavoq. Tusaasinnaagimma. Qanoq ateqarnera Taalaarik. Taalaarik. Rik. Rikka. Anersaarterpalinnera allaanngivippoq uummaa. Tusaasinnaavarsi. Radiu nippalaarissi immaqa ugguuna nippaqqilaasoq. Hallo. Ja. Hallo. Ateqanngilaq qanoq nalinngiliuk? Uummaarsuaq qiiamerteqarama. Nutsak aamma aajuku tallerpalussoraakka umikkalu aamma nuillutik. Hallo. Hallo. Anersaarterpalinnera uummaa pikkunaq. Nalinngilaq aliortugaasutit naluara nalinerit. Ajunngilaq aliortugaq. Aliortugaasoraa. Bye. Oqaloqatissat tullianut massakkut Misaalak. Tassalu Egil Lund Lund Motzfeldt. Eqalugarsininngaanniit, hallo. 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 Radio, radio, radio. Nipikilli, nipikilli, nipikilli. Nipikillilaar, nipikillilaar, nipikillilaar. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Hallo, hallo, aap, aap. Egil Lund Lund Motzfeldt. Illit oqaluttuassaqarputit, takanna. Tassa oqaluttuassanik ulikkaarpunga. Oqaluttuassanik ulikkaarpunga. Egil Lund Lund Motzfeldt. Ja. Sooruna taama nipeqarpit? Atisimaattoq issiortinnikuugama. Ima, arnaatitaarnikuugama tallimanik, meeqqali. Aap. Ja. Taava utoqqatserpunga. Ja, ajunngilaq. Meeqqartaaqqikkusunnginnami. Taava ima issiortikkama taamanikkut. Kisianni qimaqqikkaminga. Ha? Qimaqqikkaminga. Qaammatit marluinnaat qaangiummata. Tassa aja. Kisianni aamma ajunngilaq, inuuneq ingerlaqqittarpoq. Ajunngeqaanga. Ja. Massakkut. Ajunngitsukuluuga. Ja. Ja, assut. Illit. Aap, quersorusunnarmut. Ja, okay. Isumaqarpunga. Ja. Napparsimalilersutit. Tassa oqaluttuariniakka taanna immaqa tikiinnartuugukku. Ja, taamaasillunga. Ja. Taava aliortugarsuaq taanna takkukkami uagutsinniillunga. Ja. Tassa amiilaarnaq. Uumma. Amiilaarnarsuarpoq. Uumma tununninngaatigigaminga. Taava tunumut qiviarama. Peqanngitsoorsuasi. Aa. Illarusuppit? Naamik, illarusunngilara, tangajunnguna. Okay. Ja. Toqqatserpunga. Ja, immaqa. Ja. Quersiartariaqassuutit, quersorneq ajorpaluppoq. Ja. Taava taanna aliortugarsuasi. Ja. Ja. Ai, soorunallarpit. Utoqqatsikuluaraluaqaaq kisianni illartissaagatta aamma maani. Illarsinnaatit. Aa, ja. Tassaqqinneqaaq illarluni inuunammi. Suna aliortup kisianni illarnanngikkaluarput. Ajunngilaq. Taanna qujanaqaaq taamatut oqaluttuarfigilaarsinnaagatsigit. Ja. Aap, okay. Ajunngitsuutit. Ja. Jep. Aap, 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 jep, jep, aap, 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 jep, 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 bye. Tassalu Egil Lund Lund Motzfeldt Eqalugarsininngaanniit oqaluutereerparput. Maannakkut, aap, raatiumi tusarnaakkatsinnut iluatsillugu aliortugaasut nalujuk atussavaat Malik. SMS 2, asi 2, naammassivoq. SMS 3, asi 3, aallartippoq. Qujan. Aa, kingulliunnguatsoq. Ha? Asi 3. Asi 3. Aap, soorlu oqareersugut asi 2 unippoq, asi 3 massakkut aallartippoq. All right. Normoralu 17 17. Tassa SMS-erneq suli ingerlavoq. Hans Jukku, aallakaatitserineq tamaviisa pulaartoqartuaannartarsimavugut. Pulaartoqartuaannarpugut. Pulaartoqartuaannarpugut. Sianigalugu, ila sianiinngikkutsigu pulaartoqartarsimassuugut, nå? Yes. Ajunngitsimavunga. Aap. Tassa kalaallisunut oqallorinneruniarnermut imaattoq. Naa, illit kikkut pulaartorinikuusatsinnik eqqaamanarnerpaajutippigit immaqaluunniit soorlu kikkut eqqaamanerusarpigit Tunumut qiviaraangavit? Uanga Tunumut qiviaraangama Nuuk Forsikkut taakkua assut aliikkutaanikooqaat pulaartoralugu. Aap. Ja. Uanga qanoq pinerpoq kisianni tamaasa eqqaamavakka, kisianni soorunalimi friskiunerit taakkua imatut puiukkiuinnarnerup soorlu Torresilu Nivi Olsenilu. Nå, aap. Friskiusorujussuugami taamanikkut. Aap. Illimmi tamaaniippit? Tamaaniippunga. Okay. Taamaallaat taakku Bitcoin. Nå. Taakkua pulaartuummat Qeqertarsuarmiippunga. Angajulliup taartaava. Kisianni taamatut pinnguarteqattaartarlugit aliikkutaasorujuuvoq. Nuuk Forsikkummaa pinnguartippagu taperlu tamaat illaqqaartoq ajorsartassaaq. Aap. SMS 2-mi ajugaasoq. Ajugaasuunngilaq, makinneqartoq. Tassaavoq Morten Johnsen, Qeqertarsuatsiaat. Morten Johnsen, pilluarit. Woot, woot. Woot, woot. Illit eqqaamavit pinnguaatigut siulliit Tiukkut pulaarmata suunersut? Tassani aamma peqataavunga, Allaaserakasiit. Aap. Taavalu Ivisaartut. Aap. Ivisaartut uanga nuannarinerpaasara Ivisaartuni imaluunniit orange boksimut taasarpara. Imaattukkut Mini Johnnylu pulaarmata. Aap. Johnny uninngaleriasaarami inissisimalluni aalajangersimasumik qangatarpasilluni sinnissaaqqalluni palloqqarujoorluni. Taavalu angajulliup imaat kaaqitatsiliivilluni. Taava takullugu. Aap. Sofaminngaanniit Aap. Qeqertarsuarmi. Atagu aamma filmeeqqap tullia takusinnaavarput, taannalu tassaavoq Station Isertukkat, takanna. Station Isertukkanut tikilluaritsi. Ullumikkut Facebookernermik ajornartorsiutilimmik oqaloqateqarsuugut. Taannalu ateqarpoq Hans Peter, Hans Peter atsernikuuarput, kinaassusaa taanna paasitikkumanagu. Hans Jukku, Hans Peter, illit qanoruna taanna Facebookernermi ajornartorsiutit aallartissimasoq? Siullermik Facebookitaaqqaarpugut tallimat ukioqarlunga. Taamanikkut paasilerpara qanoq pissaaneqartigisoq. Skærmi tunuani pilluni akerliurusaartoqarsinnaalluni, neriaqattaartoqarsinnaalluni, sorpassuarnillu akerartuisinnaalluni, qanorluunniit uparuartortikkaluaraanni soqutaanani. Taamaattumik ullut tamaviisa akunnerit 24 Facebook ikumatittarpara. Hans Peter, sooruna taamatut nipeqarpit? Qanoq? Taanna nipit niperisat. Tassa nipera isertarniarlugu aamma nalunnginnakku autotunep akissaqanngitsoorinnaa, taamaattumik nammineq taamatut nippatsippugut imminut. Ajorpa? Naamik, ajunngilluinnarpoq. Ajorajuk aamma allanngorteriannaavara. Okay, qanoq nipeqarsinnaavit? Imatut. Taakku Facebookimi ajornartorsiutiginikuusatit qanoq ukua alligaluttuinnarsimasut? Tassa inoqarama aamma uatsittunut akerliorusaaginnavissut susoqalaartarlu isummersuallattartut. Soorlu politikerit arlaannik oqariartuuteqarpat allannguinissamut akerartusereertarlugit inuttai. Allamilluunniit pisoqanngitsoq susaq nalullugu suna aalajangertussaaneraat inuttaa akerartulertarparput. Allaanngilagut tamatta kamassapput ulikkaartut. Kamattuaannaleqqavoq massakkut Facebook ikikkaangakku kamalaartarpunga. Allaanngilaq arlaannik pulateqqasugut sumi pinerpoq. Taamatummi illit nammineq statussilioraangavit aamma taamatut akerartorneqartarpit? Amerlanertigut isumaqataasoqartarpoq. Kisianni aamma akerliusoqartarpoq. Kisianni taakkua ikinneerarsuugami pikkunaassutaq akerartortinnin. Qanormi akerartoqqittarpigit taava? Ingasaat. Sussaaginnaarlugit angisoorsuarmik bogstavilersorlugit nissiaffigisarpakka. Qanormi taamatut allakkaangavit isumaqataasoqartarpa? Ila, ila. Kullorpassuit pissarsiarisarpakka. Taakkuupput taamatut isummersornissamut kajumilersitsisartut. Tassa taakkua tuniorartarpaat nukimmik pitsaasumik ajortumillu. Ukumi likesit aamma tamakkua aamma tassa Facebook pinngitsoorsinnaanera aamma peqqutaaqataapput. Tassa taakkua nuannernerpaavut pissarsiaralugit. Tassa taakkua nukittunartortai. Qanoq misigisaravit likesinik tunineqaraangavit? Allaanngilaq issiavinninngaanniit qangattartartumik qanoq pinerpoq. Uummatiga sukkatsilluni, qarasaaq sukkatsilluni, kamannerulerlunilu. Taava tassa taanna likesinik piniarneq anguniartarpiuk? Tamatigut taannaagami. Utoqqartarpunga. Ajunngilaq. Nukissap annertuup tunisisartoq. Allaanngilaq ilaanni soorlu silami periarlugu, Brugsenip saarnukariarlugu, nissiaruloorama, taava tununut pillutik inuit ornikaallunga kussartik nittarlugu imatut imaaliortarpoq. Amerligaangama taava tununniittorpassuarnik misigilertarpugut taava isumaqatigineqaraluartut misigisarlunga. Misilinnikuusimasinnaagaluarpiuk Facebook matutissallugu, misilikkusussagaluarpiuk? Oqarpunga saperpara. Aamma tassanngaanniit takinerunngilaq. Sooq saperpiuk? Saperakku. Sunartaa? Nukissaarutissagama inuunissannut, aniatitsinissannut kamassannut. Sumut? Paasinngilakkit. Sooq? Naluara. Sumi? Sumik eqqarsaatiginngilakka. Illoqarfittaarsuaq qamunga iserlugu. Illarnerami. Naamik. Utoqqatserniarit. Utoqqatserpunga. Illarnanngilaq. Aap. Qujanarsuaq tamaanga pulaarsinnaagavit Hans Peter, qujanarsuaq tamaanga pulaarsinnaagavit misigisatillu tamarmik oqaluttuaralugit. Qujan illillu. Hej. Soorlu qullikittoq. Asukiaq. Hej. Yes, massakkut live-imut mobilimut nuuppugut, takutilaarniarlugu una Asilipimmi suleqatigut assigiinngitsuusut. Kina assilisua? Assigiinngitsuusut. Kina assilisua? Hansukku assilisua. Main nipaa. Nipikillilaartuussiuk ma monitor. Ja. Yes, qujan. Kisianni, ja, oqarnertut nalinginnaasumik aqqaniliusarpugut, kisianni ullumikkut ikinnerulaarpugut, juleferiarluta ilai aallarteriarmik. Aajuna Kasper, assiliisutta ilaat. Kasper. Yes. Qikkusuttuartarlutit qujanarsuaq, ima illarsarigaangama illartaravit. Tassa taanna tikkuaraangatta illartoqarpaluttoq. Tassa Kasper. Tassa aajuna imaattoq. Aajuna Qanorooq. Qanorooq studia. Wow. Affarlaarput. Wow. Ilaanni niparsariasaartarpugut Qanorooqaleraangat. Taal. Studiarput aajuna, taama tikorpoq. Muti. Taava kamerarpassuit assigiinngitsut. Green screen. Ilaanni paatsiveerunnartarpoq kamera sorleq isigissanerlugu. Una naluara sunaanersoq. Qulluma qullissut. Qulluma qullisoq. Yes, neriuppunga signalia suli ajunngitsoq. Tassa maaniittarput producerigut taavalu kameranik aqutsisartut nuussuisartut. SMS-ertitsisortut. SMS-ertitsisortut. Uanillu takusinnaavat. CC taavalu qanormaa. Anguteriarlu tamaani siat. Anguterneq nuilaarit. Hey. Hey. Tassa taassuma pissaaneqarnerpaajuvoq immaqa aningaasat tungaatigut. Pissutigalugu aalajangertaramiuk ina ilassanni SMS-ertuni. Aalajangiineq ajorpoq. Software aalajangertarpaa. Software aalajangertarpaa. Nipilerisoq. Aajuna, nipilerisorput. Jay, hello. Hey. Takusinnaavat atortorpassuit assigiinngitsut. iPad Pro-una. Torrappaat. Qassit? Maakku pissaalpitsimmi marsikkumisaalaarakku. Aamma uanga akissarsinikuugunarama aamma. Taava ila kalaaliugaangami. Kontoen takugamiuk qaammanaalersoq suli 200 kroneqartoq taava eqqarsarluni. Kaa suli 200 kroner matuisinnaavunga. Ingiinnarsinnaavutit? Ingitta. Ingita, ingita. Ja. Nipiuna qanoq ililluni suliarinikuugissi? Tassa nipaa taassuma soorlu isertorniartuusaarlugu nammineq nipera allanngortissinnaavara soorlu. Imaaleriarlunga. Taava saniat apunga. Taamatut nippallillunga. Taava paasissaajunnaartarpoq oqalunnera. Qujanaq. Taava ima KNR aningaasatigut sipaarniuteqarami. Sipaartittarpara, ja, tassa, yes. Torrassaq. Taava filmi ima tulliuttoq takoriarutsigu tassaasorlu radio imannaatseq aamma. Takanna. Aap, Radio Imannaatsimi naalaarluarisi, tassa massakkut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu toqqaannartumik aallakaatitsinersitsinnut tamassi. Naalaarluarisi oqarnittut, oqaq pinngilaarami, kisianni oqareerpunga, oqarneq pigiga. Tassa ullumikkut sammisassarput pissanganarluinnaqqissaartuuvoq, tassalu arnaq, arnallu silarsuaat, arnallu oqaasigisartagaat pillugit tamakku sammerujussavarput. Tassa isumaqarpunga arnaq latineersoq taaneqartarpoq Homo sapiens feminam. Taanna pinngortitaq arnaq. Tamatta saperluinnaqqissaagarput. Aammalu taaneqanngippat silarsuaq atorfissaqarnavianngitsutut takorloortagarput. Aamma illuatungaa sammilaassavarput. Imaanngilaq ajortumik eqqartorniarlugu, kisianni assigiinngissut taanna. Angutip arnallu silarsuaat. Angut arnaq, arnaq angut. Qanoq ilillutit taama assigiinngitsigalutit inuit taakku marluk? Pinngortitaq marluk. Imminnut suleqatigisinnaanerat, suleqatiginngittarnerallu pillugu tassa ullumikkut taanna ersersassavarput. Naalaartisi ilissi, naalaartisi taqqamani tusarnaartut seqinngaraasi taanna takorloorsinnaavassi, tama isigisinnaavassi. Tassa taanna pivara ilissi qamani tusarnaartusi. Oqaaseqarissi. Tassa telefoni ammavoq. 85 86 88 49, 68 89 89 88 86 48, 48 48 48 89, 61 71 72 10 10, lokal 520 506. Tassa tassunga toqqaannartumik sianersinnaavasi taava ugguuna tigusarimaarpakka. Taamaattumik taakku arnat silarsuaannut tunngassuteqartut. Uku pissaaneq sumut agguataarneqartarnersoq. Nerseq. Nersit, nerseq. Aap. Kisianni sumut agguataarneqartarnersoq taanna pivara. Aap, pigigaanni taanna. Aap. Angut pissaaneqarneqisarpa? Imaluunniit arnaq. Taanna tassa ullumikkut uani aallakaatitassiami tunngavigisassara. Taanna oqaluukkumaarparput, siullermik naalaartut arlaat immaqa sianertut aajuku arlerialereeramik, takusinnaavakka normut aajuku arfineq-marluk arlaat immaqa tigilaarlugu siullermik. Ana. Hallo? Ja, goddag, uanga Tasiilaminngaanniit uanga eqqarsaatigaara qanilliga taama teknik. Aap, teknikkik ajutoornerput utoqqatsissutigaarput. Tassa arnap silarsua pillugu. Arnaq qanoq isumaqarfigaat, arnaq nersualaaginnarnagit aamma taartertai ajoqutitai eqqartulaarlugit aappaa imminut qanoq, una pinngilara qanoq, ila sigguk, qanngoq, qanngup ilua. Taanna pinngilarput. Kisianni tassa arnaq qanoq isumaqarfigaat. Taava Una tulliortoq. Telefoni. Nuulaariarakku. Ja, hallo? Ja, hallo, ja. Jeg kunne godt tænke mig, hvordan man fik at vide, hvordan kvinderne, de, Kalaallit, kalaallisut. Soorlu ilisarnalaartaat nipi. Nå, ingila. Taava oqaloqatissarput, taanna tikinniaannassavarput ukua siulliit naalaartit, unilaartit, filmi naalaartit, taakku minngilakka. Naalaartit taakkua pinngikkallaarlugit una ekspert oqaloqatissarput immaqa siulliullugu aluulaartuugutsigu. Hallo? Hallo, tassa massakkoqqissaaq, ullumikkoqqissaaq, misissuinermi inernerit naammassisimalerpakka. Ja, qanormaa ateqarpit? Torfi, Amaasa, Carlsen. Illit ilinniakkanni uani misissorsimavatit arnap pissaaneq tigummisit kikkuuneri. Aammalu inuiaqatigiinni arnap inissisimanera sumiinnersoq taanna misissuataarsimavat. Taamaattumik taanna misissuinerp inernera, sumoorpiaruna qanoruna paasisaqarsimagavit taamatut paasisannik annertunerusumik eqqartuissimaartut. Ukiut ingerlaneranni misissorsimavakka arnat angutillu periusaat assigiinngitsut inuit 20 malinnaaffigalugu. Ja. Tassuunakkullu paasinarsivoq arnat tassaasut nunami maani naalagaasut angullu kanunga nakkartitaasartoq. Aap, una oqaatigisoq paaserpianngilaq angut kanunga nakkartitaasarneq, sooruna taamatut appasinnerusumik inissisimaneq pineqarpa? Aap, ilaqutariinni taakkuna 20 arnaq aquttuuvoq. Aha. Tassami kingunerisaanik angut parnaarussatut misigisimalersoq soqqusaajunnaarluni. Arnallu oqaatsimik aqulluarsinnaanerugaat angutinit. Tassa, ja, taannartaarpiaa tassa tupinnartertaasut ilaat. Ilumut. Ila oqarputit arnarparujussuit oqqatik aqulluarsinnaanerusaraat angutininngaanniit. Angutit oqalussinnaannginnamik. Ja. Tassami aap, taanna, aap, uloqaterpunga. Angutit oqaluttarnerminni saaffiginnittarnerat allaassuteqarami. Joo, tassa arnaninngaanniit. Joo, tassa oqalussinnaanerput kisianni pingaaruteqarnerput uersuaq amerlanertigut angut suuffamik ipputtarput tigusaavut unittoortarlutik. Inuunerlu piviusoq tammartarpoq taamaaligaangat. Taavami taamatut pisoqareeraangat arnaq pissaaneq tigumminileraangami qulliisutut misigisimalertarsoraa ik? Taasaqaaq kisianni soorlu qulleq sakkortuumik ikumasoq anngianaqasoq aammalu eqqorfissaarututut misigisimasartoq. Taama angutit marluk, tassami arnaq angullu. Ulluinnarni inuunerminni sumut killissappat taama ingerlaannarina? Pingaaruteqartorujussuuvoq pitsaasumik oqaloqatigiittarnissaq qanorluunniit vakaatigaluaraat. Qaammamusulivinnerup nalaani. Qanoq aappariinera ittarpa? Upa ajorsaateqarnerusoq qallikkut imminut mikinerusutut isigeqqajaasut angutillu. Ja, angutit atuinerusarput aningaasanik taanna piviuk? Taannarpiaa amerlanertigut nakkassutaasartoq. Julefrokosternerit, immiaartorpallaarnerit kiisalu pisiortorpallaartarnerit. Aap, tassa ajunngilluinnaqqissaarpoq. Qujanarujorujussuaq taamatut nassuiaateqalaarsinnaanerit assorujussuaq pissarsiaqarfigaarput. Ja, ja, ajunngilaq aamma arlaannik apeqqutissaqarassi, apeqqutiinnartarumaarpusi apeqqussasi. Aap, aap. Tassalu ullumikkut Raadio Umannaateq tamaanga killeqarpoq. Tulliani naluara arlaatigut tutsiuteqqikkumaarnerluta kisianni sapaatip akunnera tulliani tusaqqikkumaarpugut tamassi ajunngikkaluarlusi juulli qanilliartuaaq tamassi ajunngikkusi naalaarluarisilu. Filmeeqqat illit sorliit eqqaamavigit? Maani eqqaamalluarnerpaasara, taakkua mobilimik isigiinnavittoq. Taavalu taanna tunumiumik oqaluussalik. Aap. Imminut apersortut kineserit. Aap. Oqaloqatigiissinnaanersaat kinesarmiusut oqaluleriasaartut. Taavalu taanna piniarnerit. Puigorpassuit taanna. Puigorpassuit. Aap. Aamma, ja, piffissaq sukkanikuunermut aallakaatitsinerillu tamaasa sketchshowit taamaat marluujuaannarlutik. Qasseriarmat aallakaatitsivoq 15-eriaa. Qassimmaa sissiisi? Qasseriarluta aallakaatitsinikuuvugut? Cirka 15, taava 30 immaqaluunniit 28 sketchshowsini aneqarnikuuvoq. Missaani. Nå, okay, taava 24. Aha, 13, 13. 24. Taava 26, ja, taava 24 sketch. 24, ja, ja. 24-mi 26 sketch. Taava soorunalimi akunneq ataaseq uani ingerlanerani tamarmik ilaatissallugit ajornarami. Kisianni uanga immaqa nuannarinerpaasara amerlaqaat massakkut ilaasinnaanngillat. Kisianni, Inuit takusinnaanngisaanni immiussagatta. Aap. Tassani oqarputit imigassatorsinnaanat. Aap. Aalakeertaravit. Taava illarsualerpugut. Illarsuarlutit. 10 minut pausertariaqarluta. Oh, God. Så aamma suliat taakkua ila filmeeqqat 6 minut missaani takissuseqarput. Kisianni soorlu immiunneri sivitsorsinnaasarput akunnerpaalunngorlutik. Taava suliaq annerpaaq unaasarpoq katiterneri. Assiliiviit assigiinngitsut katiterneri torrallallugu taavalu nipitalersorneri, nipilersuusersorneri ila piffissarujussuaq atorneqartarpoq tassani filmeeqqani taanna. Takorloorneqarsinnaavoq filmiliavissuit qanoq sivisutigisumik suliarineqartartut qanorlu inuppassuit nukerujussuarlu atorlugu suliarineqartartut. Ila uani mikisunnguugaluarlutik, annikitsunnguugaluarlutik kisianni suliarujorujussuupput tunuata tungaa eqqarsaatigigaanni. Angajoq aamma eqqaavaa, Angajoq ila Senior Wauwaumiittaarmat, qanittumi biileqatigigakku. Qanittukkut. Qanittukkut biileqatigigakku oqarfigivaanga usornallaraangassi toqqaannartumik aallakaatitsisartusi. Pissutigalugu una aallakaatitassiaq soorlu naammassigutta tassa naammassivoq. Aap. Suliarujuusaramik makkua toqqaannartumik aallakaatitaanngitsut. Kisianni aamma ila massakkut uani toqqaannarluni oqarlukkuma, soorunalimi oqarlukkuma, taamatut ila kukkusooraanni. Aap. Taakkua kipineqarsinnaannginnamik. Yes. Atagu station isertukkat aamma takoriartigu filmeeraq. Station isertukkanut tikilluaritsi. Uanga Günther-imik ateqarpunga, Günther Kleinsmith, 45-nillu ukioqarlunga. Naluara sooq 45-nik ukioqarniilanngunnerlugu kisianni ajunngilaq. Ullumikkut pulaartorivarput arnaq Hansinamik atilik. Taannalu selfie. Tassa Facebookikkut assigisaallu imminut assilisaqattaarnermik ajornartorsiuteqarpoq. Taannalu oqaluuserissavaa taanna. Hansina. Illit taanna selfie ajornartorsiutit qanoq aallartippat taakku selfiernermi? Tassa siullermik selfiertaleqqaarama annikitsunnguamik selfiertaraluarpunga. Taava ukiut ingerlaneranni soorlu qanoq amerligaluttuinnartutik. Taava ullaakkut unnussuarmik selfieqattaarniartarpunga. Ulloq naavillugu sulaarninnguit tamaasa assilisarlugit. Taava taannaannavik isigilersimallugu ukiut kingullermi misigisimalerama. Okay. Taava qanga selfiertarneq aallartippa? Qanga aallartissimaviuk? Tassa 2014-imi aallartippoq. Taava ukiut massakkut ingerlaneranni 2017-imi ila assorpassuit taamaat nuisaqattaartarpoq Instagramimi, Snapimi, taava Facebookimi, taava imaattumik Twitterimi. Taava tassa aallarteqqaaravit assit qassit ikkuttarsimavigit? Ullormik immaqa siullermik pingasut. Taava massakkut ullormik ikinnerpaamik immaqa 40. Taava qanga paaseqqaarpiuk taanna ajornartorsiutinngorsimasoq taamatut selfierneq, selfielioqattaarneq? Hallo? Ajornartorsiutit isiginngilaa. Soormi-una tamaani pulaarpit? Ilissiut ajornartorsiortut isigiissimavoq. Uanga ajornartorsiuteqanngilanga. Isumaqarlunga ajornartorsiutaasoq. Naa, atatimilluunniit ajornartorsiuteqanngilanga. Taava, taamatut ullormut 40-riaqilaaq assiliisarnitit. Qanoq ilinnut sunniuteqartarpa? Soorlu imminut mamarulertilertarpunga assilisaqattaarlunga. Imminut soqutigisorujussuullunga qanoq pinerpoq. Assut imminut soorlu qanoq assaang, assorujussuaq imaattorlugu. Takoq, Takuneqartarneq malugeqqunerit soorlu tuniniarneq immikkut isigilerlugu allaat. Soorlu imatut nipilioravit qanoq pinerpoq taamatut ussissuaq. Imatut. Ja, sooruna taamatut nipeqarpit? Tassa ilisarnannginneruniassaaq taamatut nipeqarpunga. Qanoq oqarpit? Ilisarnannginneruniassaaq nipeqarpoq taamatut oqaluppunga. Ajunngilaq, paasissaava? Suna? Paasissaavunga oqalunnera. Ja, immannguaq. Okay. Siunissami aamma taamatut selfieqattaaginnavittarniarpit? Ja. Immaqa ulloq ikiliorpit saanerussaaq ila piffissaqartarpoq suna tamanut. Suliaqalaarlunga imminut assilillunga. Soorlu træneraangama assileqattaaginnaavillunga. Arlaannik piniarfimmiilerama assileqattaarlunga imminut. Soorlu arlaannik nerisassakka takuakkit taava assileqqaarlunga aatsaat nerisarput. Piffissaarutilerpoq inuuninnut. Taava tassa arlaannik iliuuseqarniaraangat suna tamarmi assileqqaartarpit? Allatut ajornaqaaq. Aamma angutaatigut aamma innaraangat immitsinnut assileqqaartarput. Aamma anaraangama imminnut assilisarput. Anartuutit? Aap. Soo. Tassa tipaa naammatikkusunnertarneq soorlu allanut. Tipaa nuanneruleruup anaa. Assimik kisiat tipeqarneq. Tipeqartalernikuupput. Qanga? Qangali, naluiuluunniit. Sukkut. Sukkut pinngilakka. Sukkutortuarit. Nej. Uanga aamma sukkutorneq ajorpunga. Soo. Mamartigisut sukkorsuit. Mamartigisut. Aaliu sukkutorneq ajortoq. Una tigupallalaarsinnaava? Hallo. Hallo. Isumaqarlungarnaq. Qaqugu periarfissaqassavit? Sunaaffa. Yes, torrak. Tutsaqarna? Susaqartoruna. Yes, ajunngilluinnarpoq. Yes, takuss. Appai. Okay. Ullumikkut Station Isertukkanut qujanaq. Aap, tassa ullumikkut SMS AC3-mi makinneqartoq Sisimiuninngaanneerpoq. Sisimiuninngaanneerpoq tassaavarlu Martha Fontaine. Hej. Martha Fontaine. Sisimiut. Illuaat. Maniitsoq Qeqertarsuaq. Taakkua. Tjat. Makitaapput. Qeqertarsuaq Tjat. Aap. Nå, okay. Cool. Ja, uanga isiginnaartuugut maqaasissavakka social mediakkut taamatut. Toqqaannartumik aallakaatitsigaangatta attaveqateqarfigisarlugit. Aap. Snapchatikkut, Facebookikkut. Nuannernikooqaaq. Ja. Assut maqaasinassaasi. Aamma nalunngilara maqaasissagissinga. Sa. Aamma tassa. Anaanama maqaasissavaanga. Ja. Qanormi ilinnut sunniuteqarpa taamatut TV-kkoortalernerit? Aallaqqaammut sungiussassaassorujuunikuuvoq. Inuit qanoq qisuariartartut takugaamikku. JJ. Nå, Nuummi najugaqarluni inuit. Nuannanngilaq. Inuit naapikkaanni soorlu takunikuunngisat soorlu soquteerpiarneq ajorpaat. Kisianni maluginiarnikuuara Qeqertarsuarmukarlunga, Aasiakkoorpunga, Qeqertarsuarmiippunga, aamma Ilulissaniippunga. Taakani inuit assigiinngitsorpassuit, imaattoq, assiliteqattaaqisut. Taanna eqqumiilaarnikuuvoq, kisianni Nuummi tamakku atugaanngillat. Taamaallaat Nuummi oqartoq, JJ, ajugaatilaarsinnaavinga. Jo, kontinummerara, sel. Yes, tassa tamakkuugatta tusartarpagut. Kisianni soorunami ila erseqqissaassutigineqarsinnaavoq una SMS-imi, taanna programmiuvoq. Taassumali suna tamaat isumagisarpai SMS-ertarpassuit ila imatut tigusinnaanngilagut una makillugu ila. Ja. Aallarteqqaarpat SMS nassuiarneq ajulersuaratsigit. Nalunarsuarluni. Ima indslagimik sanasariaqarluta. Aap. Allaalluni taakku sanereeraluarlugit suli paatsiveerusuni. Kisianni qujanartumik soorunami AC1, yes, AC2, AC3 tassa. Simpelt. Taava, immaqa makitsisinnaanngoraluarpugut, aalaterpagunaasiit asuli. Iluamik aalaserlugit, aa? Makitseriaruk. Ja. Siulleq makitassarput 4000. 4000. Taava tulliani. Aa, 6000, 6000. Nå, 6000, 6000, okay. 6000-innapporlu. Ta, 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 ta. Utoqqatserpunga 10.000-innanngitsoorukkit, 10.000-innatsinngitsoorukkit. 6000-innapporlu Morten Johnsen, Qeqertarsuatsiaat. Morten Johnsen, pilluarit. 6000 kroner unnuk ikeriikatapput. Taava, 10.000-innappoq. Ta, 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 ta. Arlaat. Uanga ilimagaara Maniitsormioq. 10.000-innapporlu. Tassaavoq Sisimiuninngaanniit Martha Fontaine. Martha, pilluarit. Hej. Tassalu naatsorsuutigerikkatsitut 4000-innappoq Victoria Jeremiassen Maniitsumiit. Tamassi eqquisusi, qamannga pisumik pilluaritsi, juullikkunnilu nuannaarluarisi. Nå, Jeremiassenik aamma Maniitsumut nuuttalersimapput. Aap. TT naggammik maani asilipimi, asilipininni qanoq oqaassavarpit? Bye. Tassa. Tassa. Aap. Qujanarsuaq tamassi Facebookikkut, Snapchatikkut, aammalu Facebook, Snapchat, tassa. Taava aallakaatitassianitsikkullu aamma isiginnaarneqartarpoq. Tamassi peqataasarnissigut una aallakaatitassiaq uummarissitarparsi, qujanarsuaq. YouTube, aamma nunat allanit, Portugal, YouTubekkut, Brasilien. Aamma isiginnaartartusi. Ja, filmeeqqanik soqutiginnillusi, quiaginnillusi isiginnaartartusi tamassi, minnerunngitsumillu SMS-ertortarpassuit, qujanarsuaq taamatut peqataasinnaasarsimagassi. Ukiumullu qaangiutilersumut juullikkunnilu ullorsiorluarniarisi, tamassi ajunngissaasi. Ajunnginniarisilu. Bye. Inuit. Masuk. Taanna naamik, ajorpalup. Installation nuni. Orsutorkigama.